Aneuk gob ka abéh jeuet keu dokto, dum kah mantong meulayang. Jéh aneuk gob, leungkap fasilitas, na laptop-laptop, ikem sapeue tan. Kah peue laptop, HP Xiaomi nyang abéh jeuet maén lom. Lem bloe saboh, lem layang. Lôn kucok layang kupéh bintéh tu. Ya, bèk. Ye layang, ye padok. Allah Rabbi din. Kon sikula kajak. Meuhan neubloe di laptop ngon kujak sikula. Jauh. Tiek layang. Ya udah. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Piye, Bang? Neujok laptop kamoe, Bang. Ada lah, Bang, piye boleh? Ada, Bang. Ah, beli kopi leh. Hai, boleh ke? Nak kopi. Boleh kan minta, Bang? Laptop untuk si Adi, Bang. Oh, boleh siap. Kuliah. Berarti inoe, Bang, selain laptop, printer, lupa na. Terus apa CCTV dah? Lengkap barang. Yo, sang hana jeulaih, perahu ke. Masa dari Banda keunoe Bireuen nyang bloe laptop, barang beli komputer. Jadi laptop-laptop rela je, tak servis dah. Jeuet, inoe kan dah lebih printer jeuet, laptop jeuet, ha, CCTV jeuet. Oh, lengkap, ah? Lengkap. Mana kena utang mati? Bagah hai kau peugah layang. Kapreh lé. Kapreh memang, Bang. Kita sibuk nyan ni, Bang. Kopi kumpul macam apa? Ah, lupa kopi ni. Ah, okey. Makasih ya, Bang. Okey. Bang. Apa saya kau lambat? Kau pinjam laptop ni, Adi. Pinjam kuliah. Malah kaya banyak Cina beres, ya? Tak nak barang komputer beres, ya? Bukan ada beli lah. Saya nak kopi. Mah, dia kumpul dah. Bukan pernah dapat. Cik, bukan apa ya? Kan, ada kumpul dah. Bukan apa dia ni, Bang? Kan dia nak nanya, no. Iya, Bang, ya. Mungkin abang ada, Bang. Makasih banyak, Bang. Ya, ya, Bang. Makasih, Bang. Oke.